warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Raja Octavia Sari. Jadi kali ini aku bakal nge-review manfaat dari Vaseline Repairing Jelly kayak gini. Nah, jadi Vaseline Repairing Jelly ini yang aku punya ini yang original. Ini tuh harganya murah banget, cuman 20.000 yang ukuran segini, sama yang agak gede itu 30 ribuan. Untuk harga yang segini tuh Vaseline ini punya berbagai macam manfaat. Nah, penasaran apa manfaatnya? Sebelumnya jangan lupa like and subscribe video ini. Oke, langsung aja ke manfaat yang pertama. Jadi Vaseline Repairing Jelly ini dapat digunakan sebagai masker anti-aging. Nah, jadi kalian itu cukup menyediain 1 sendok Vaseline ini, terus 1 sendok putih telur dan 1 sendok madu. Jadi itu digabung terus dijadiin masker. Nah, fungsinya itu digunain untuk melembabkan kulit dan menyamarkan garis-garis halus. Nah, masker itu digunain selama 20 menit. Jadi teman-teman bisa coba nih di rumah buat gunain Vaseline ini sebagai masker anti-aging. Oke, manfaat yang kedua, Vaseline Repairing Jelly ini dapat digunakan sebagai makeup remover. Jadi buat bersihin dari sisa-sisa makeup kalian. Nah, Vaseline ini digunain buat wajah yang sensitif. Gunanya itu buat melembabkan kulit kering kalian. Jadi bisa nih buat teman-teman yang punya wajah sensitif, ini bisa digunain sebagai makeup remover. Oke, selanjutnya manfaat yang ketiga ialah Vaseline Repairing Gel ini dapat digunain sebagai scrub bibir dengan dicampur dengan garam kasar. Nah, fungsinya untuk apa? Ini cocok banget buat kalian yang punya bibir kering. Ini itu fungsinya untuk menjadikan bibir kalian lebih lembab dan kulit mati di bibir kalian itu jadi terangkat. Oke, manfaat selanjutnya yang keempat, si Vaseline ini bisa bermanfaat buat mata kalian loh. Jadinya itu Vaseline ini dapat digunakan sebagai pelentik bulu mata. Nah, kita pakai yang ini, kita ambil sedikit. Nah, terus kita aplikasiin di bulu mata kita. Jadi aku udah beberapa kali nerapin ini ke mata aku, nggak gunain maskara, cuma gunain Vaseline ini biar bulu mata aku jadi lentik. Nah, jadi dia juga bisa buat nebalin alis kalian nih. Bisa buat nebalin sama buat melebatkan alis kalian. Nggak kelihatan banget gitu loh kalau di kamera, tapi kalau di cermin itu kelihatan. Jadi manfaatnya itu. Terus si Vaseline ini dapat digunakan untuk mencegah keriput di sekitar mata kalian. Jadi cuma diaplikasiin sedikit di sini biar mata kalian itu nggak keriput, cukup dikit aja sih. Nah, pengaplikasian Vaseline ini di sekitar mata kalian biar nggak keriput itu digunain sebelum kalian tidur biar hasilnya lebih maksimal. Selanjutnya manfaat Vaseline yang kelima, jadi Vaseline Repairing Jelly ini dapat digunain buat mempertahan eyeshadow kalian. Jadi kalian aplikasiin sedikit saja di kelopak mata kalian. Nah, terus tuh kalian pakai tuh eyeshadow, hasilnya bakal lebih kelihatan dan lebih tahan lama. Yang keenam, Vaseline Repairing Jelly ini dapat digunakan sebagai highlighter loh. Jadi kalian nggak perlu beli highlight yang mahal-mahal, ini juga bisa dijadiin highlight. Jadi ini diaplikasiin di sekitar sini, bagian-bagian yang kalian pengen gitu. Biasanya kan di sini, terus di sini sama di sini. Nah,
Aku udah nyobain sih tadi, dan kelihatan banget highlightnya. Jadi aku suka. Manfaat Vaseline yang ketujuh, jadi setelah wajah kita beralih ke rambut. Jadi Vaseline Repairing Jelly ini dapat membuat rambut kalian yang kering itu jadi lembab, dan buat rambut yang bercabang nih, jadi ini diaplikasiin ke ujung dan tengah rambut kalian sebelum keramas. Jadi hasilnya itu rambut kalian itu akan lebih lembab dan nggak kering lagi, juga nggak bercabang lagi. Manfaat Vaseline yang ke-8, Vaseline Repairing Jelly ini dapat menyamarkan bekas-bekas luka kalian. Jadi misalnya kalian punya bekas-bekas luka nih di bagian tubuh kalian, nah kalian tinggal oleskan aja sedikit demi sedikit, lalu bakal ada hasilnya nih. Beberapa hari kemudian bekas-bekas luka kalian bakal tersamarkan. Selanjutnya manfaat Vaseline yang terakhir, Vaseline itu dapat membuat parfum kalian jadi tahan lebih lama. Jadi kita mulai aplikasiin parfum kalian, kita ambil sedikit aja. Ini tunggu beberapa saat sampai dia benar-benar kering. Nah, terus kita aplikasiin pakai minyak wangi. Kita semprot deh. Nah, jadi ini di tangan aku udah ada tuh parfumnya ya. Terus kita tap-tap. Nah, sebelum aku aplikasi di video ini, aku udah aplikasiin sebelum tadi aku pergi keluar kos. Jadi aku udah aplikasiin tuh, aku kasih ini Vaseline sedikit, terus aku semprot deh pakai minyak wangi. Dan wanginya itu lebih tahan lama gitu loh. Waktu aku pulang ke kos lagi, yang di sini tuh masih wangi banget. Nah, jadi manfaat yang terakhir, Vaseline Repairing Jelly ini dapat digunakan sebagai agar parfum kalian itu lebih tahan lama. Sekian video dari aku. Jangan lupa like and subscribe. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye-bye. Oke, sekian video dari aku. Jadi tadi itu udah ada beberapa manfaat tentang Vaseline Repairing Jelly ini. Jadi nggak rugi dong beli ini, karena ini tuh murah, cuma 20 ribuan, dan bisa digunain buat apa aja. Jadi buat teman-teman yang lupa ngomong apa. Jadi buat teman-teman